neeg txoj kev hlub pawg ua npau suav toog. Nyob rau lub sij hawm thaum no no, ces kuv yog ib tug neeg kuv kawm ntawv tsis keej thiab kuv yeej kawm ntawv tsis tau li. Thaum no ces kuv txawm tsis mus kawm ntawv no, kuv txawm mus nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob rau pem liaj xwb. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd mas yeej ua liaj ua teb rau pem thiab, tseem ua teb xa nas thiab ua pas ntses nyob rau pem, ces kuv niam nkawd txawm nyob rau pem teb. Thaum no kuv mus nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob rau pem teb ntau xwb no. Ces nyob rau hnub no ces txhuv noj tseem tag lawm. Ces kuv niam txawm hais rau kuv tias yog li ntawd ces kom kuv los mus ev txhuv noj no. Ces kuv thiaj li los mus ev txhuv noj na. Kuv los mus ev txhuv noj ces thaum no kuv niam hluas no mas nws yeej tham tham hluas nraug thiab nws yeej yog neeg zoo nkauj thiab no, kuv los yeej zoo thiab. Ces thaum no kuv niam hluas no tus hluas nraug nws txawm los nrog kuv niam hluas no los na. Ces kuv niam hluas no txawm mus ua su lawm. Ces kuv niam hluas tus hluas nraug no txawm nyob rau nraum zoov no, ces kuv txawm tias, Ub, nyob zoo, koj tuaj ntawm no los? Thaum no kuv niam hluas tus hluas nraug no mas nws yeej hais lus luag ntxhi thiab nws txawm teb kuv luag ntxhi tias, Yog kawg, ua cas kuv tsis tau pom koj dua li, tsis tau pom koj dua li es koj yog es nws tus niam laus los yog tus niam hluas no na? Thaum no nws txawm hais nug kuv li no na, ces kuv txawm hais tias, Ub, kuv yog nws tus niam laus. Cas kuv twb kheev tuaj rau ntawm nej no cas kuv tsis pom koj li mas? Thaum no ces nws txawm hais li no rau kuv na, ces kuv txawm tias, Ub, kuv mus nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob ntau rau pem teb xa nas xwb, kuv tsis nyob rau hauv vaj hauv tsev no, es koj thiaj li tsis paub kuv xwb os. Nyob rau thaum no kuv txawm nyiag nyiam nws no, kuv txawm nyiag nyiam nws ces kuv txawm tias, Ub, niam hluas, es koj thiab leej twg los na? Thaum no kuv txawm mus no rau hauv tsev, ces kuv niam hluas no txawm tias, Ub, kuv tus hluas nraug wb los na, wb los kuv txawm los ua su rau wb noj no na. Ces ua cas hnub no koj los tsev no? Niam hluas txawm nug kuv li no na, ces kuv tias, Ub, twb yog tias txhuv noj tag lawm es niam kom kuv los nram tsev no es kuv los ev txhuv noj no. Thaum no kuv txawm khaws nkaus lub hnab no coj mus ntim tsuag tsuag txhuv no. Ces kuv txawm mus hu hu hais tias kom no kuv niam hluas no tus hluas nraug kom los tsev no. Ces nws txawm txaj txaj muag tsawv thiab ces nws txawm nyob rau nraum zoov nws tsis kam los thiab. Thaum no ces kuv thiaj li ntim txhuv tsuag tsuag ces kuv thiaj li tuaj mus lawm. Kuv tuaj mus ces nws tus me ntxhiab mas tsw qab ntxiag xwb. Ces nws txawm los nkag mus rau hauv peb tsev lawm ces txawm ua rau kuv nyiam nyiam nws no. Kuv nyiam nyiam nws ces kuv mam li xa txhuv tuaj mus rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd pem liaj. Ces kuv tuaj mus zoj li no xwb ces thaum no ces kuv yeej tsis kam nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob rau pem liaj pem teb no. Ces kuv txawm tias ntshe kuv yuav los rau nram vaj nram tsev no, es mus nyob pem teb los twb tsis ua dab tsi no na. Thaum no ces kuv pib nyiam kuv niam hluas no tus hluas nraug no, kuv ces ntshaw nws tiag tiag li. Ces nyob rau thaum no ces kuv txawm los hais rau kuv niam hluas hais tias kom nws mus rau pem teb vim rau qhov tias hnub no mas yeej tsis kawm ntawv lawm na. Tsis kawm ntawv lawm ces txawm txog hnub so na, ces kuv txawm hais rau kuv niam hluas tias kuv nkees nkees li es kom kuv niam hluas xa ib qho ntsev thiab ntim ib qho txhuv xa mus rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd rau pem teb. Ces nyob rau thaum no kuv niam hluas no nws thiaj li tau mus no. Nws thiaj li tau mus lawm ces kuv niam hluas tus hluas nraug no nws txawm tuaj. Nws txawm tuaj ces kuv txawm hu hu nws los rau hauv tsev no. Kuv txawm hu nws los rau hauv tsev no ces nws txawm los nrog kuv tham tham. Ces nws txawm hais rau kuv tias, Ua cas koj ho ntxim hlub dua koj tus niam hluas no, es ua cas kuv tsis xub paub koj no na? Thaum no ces nws txawm hais dag ntsuav no rau kuv na. Ces kuv txawm hais rau nws tias, Kuv twb tsis zoo los mas, kuv phem phem nkauj thiab xwb. Ces kuv txawm hu hu nws los tsev ces nws txawm los nrog kuv tham tham no. Thaum no ces kuv cia nyiag nyiam kuv niam hluas no tus hluas nraug no. Ces nws txawm tias kuv tus lej xov tooj li cas, es kom kuv muab kuv tus lej xov tooj no rau nws, es nws nqa mus rau nws ib tug phooj ywg no no. Thaum no ces kuv nyiam nyiam nws thiab ces kuv thiaj li muab kuv tus lej xov tooj no rau nws. Muab kuv tus lej xov tooj no rau nws ces nws txawm hu xov tooj tuaj nrog kuv tham tham no. Thaum no hu xov tooj tuaj nrog kuv tham tham ces kuv rau kuv muab siab tas zog thiab ces kuv xav tias yog leej twg, ces nws txawm zais kuv thiab no. Ces nws txawm tham kuv mus tham kuv tuaj thaum no ces Kuv tus niam hluas no los nws yeej mus kawm kawm ntawv ces nws txawm mus ntiav ntiav phwb kawm ces nws yeej tsis tshua los rau hauv tsev no. Ces tej thaum ces nws yeej tuaj nrog nyiag kev tuaj los nrog kuv nyob rau hauv vaj hauv tsev no. Thaum no yus txawm nco nco nws tas zog thiab nws txawm los xyuas yus. Txawm los xyuas lus ces nws txawm muab yus khawm no. Muab yus khawm kiag xwb ces nws tus me ntxhiab ces tsw qab ntxiag, ces ua rau yus ntshaw ntshaw nws txoj kev hlub no. Ntshaw ntshaw nws txoj kev hlub ces nws txawm muab yus khawm nkaus ib teg no ces nws txawm muab yus nias kiag ib pas ces nws mus lawm. Ces thaum no yus ntshaw ntshaw nws ces yus xav tias, kha las nws lam muab yus ua kiag. Ces ntshe yus twb tau no ib tug txiv zoo nraug thiab yus twb txhom kiag tau nws yuav lawm. Thaum no kuv txawm xav li no na. Kuv txawm xav li no ces nyob nyob rau thaum no ces muaj ib zaug ces nws txawm tuaj no. Nws txawm tuaj ces kuv thiaj li khawm nkaus nws duav. Thaum mas kuv khawm nkaus nws duav no ces ua rau kuv nco nco nws tas zog no. Ua rau kuv nco nco nws tas zog ces thaum no kuv tus niam hluas no los nws yeej tsis nyob rau vaj hauv tsev no thiab. Ces nws txawm tuaj tham tham kuv li no. Ces nws txawm muab yus khawm nkaus li no xwb ces yus txawm muab yus lub niag xub ntiag no coj mus chwv kiag rau nws. Nyob rau thaum no nws yuav mus tsev tiag tiag li ces kuv txawm muab nws khawm nkaus. Kuv muab nws khawm nkaus ces ntshe nws qau tawv lawm thiab ces nws thiaj khawm nkaus kuv. Ces nws txawm hais rau kuv tias kuv puas kam muab kuv txoj kev hlub rau nws no. Ces thaum no ces kuv yeej xav xav muaj kev hlub nrog nws thiab no. Ces wb thiaj sib khawm kiag nyob rau ntawd. Thaum no ces kuv niam hluas no txawm mus pw no nyob rau tom nws tus phooj ywg lawm. Ces nws txawm khawm nkaus kuv li no ces wb thiaj sib khawm nyob rau nraum zoov no. Ces wb sib khawm li no ces kuv thiaj li muab paum rau nws ua na. Kuv muab paum rau nws ua ces ua rau kuv zoo zoo siab tas zog thiab kuv tau nws txoj kev hlub lawm tiag tiag. Ces nws txawm tsis kam tham kuv tus niam hluas na. Nws tsis kam tham kuv tus niam hluas lawm ces kuv no thiaj tau tham nws. Ces kuv txawm muab paum rau nws aim aim li no. Muab paum rau nws aim aim no ces ua rau kuv nco nws tas zog thiab tsim kuv tu siab zog rau kuv hais tias xyov yog vim li cas es cas kuv ho tsis kawm ntawv, es kawm ntawv los kawm tsis keej es tsam no luag yog tub txawj tub ntse, es ua rau yus mob siab dhau lawm no. Ces nyob rau lub sij hawm thaum no kuv txawm nyiam nyiam nws na. Ces kuv tus phooj ywg no ces nws yeej tsis kawm ntawv thiab no, nws txawm hu xov tooj rau kuv hais tias nws yuav txiv lawm, es yuav txog nws rooj tshoob es kom kuv tuaj mus koom thiab no. Thaum no kuv pom tau hais tias kuv tsis muaj leej twg li, ces cia kuv hu rau no kuv tus hluas nraug no seb nws puas kam mus no. Nyob rau thaum no kuv hu rau nws los nws yeej tsis kam mus thiab vim rau qhov tias nws twb tham kuv tus niam hluas lawm thiab ces nws yeej tsis xav ua kom wb sib tu siab no na. Ces txawm tham mus tham tuaj ces nws tsis kam nrog kuv mus ces kuv tus niam hluas wb thiaj li tau mus na. Wb thiaj li tau mus li no ces wb txawm mus nrog lawv noj tshoob na. Ces kuv tus niam hluas no nws txawm mus tham tau ib tug hluas nraug nyob rau tom kuv tus phooj ywg no lawm. Ces kuv tus no niam hluas no nws thiaj ua phem rau kuv tus niam hluas no tus hluas nraug no. Ces thaum no kuv tus niam hluas tus hluas nraug no mas thiaj tuaj tham kuv, ces wb thiaj li tau sib tham no. Wb sib tham ces kuv yeej nyiam nyiam nws thiab kuv yeej muab paum rau nws ua ua lawm. Ces thaum no nws yeej zoo siab tas zog thiab. Ces wb txawm sib aim sib aim los tau ob lub hlis ntawd xwb. Ces kuv tus niam hluas no thaum no tig zoo tig loo ntsia ces kuv tus niam hluas no tus hluas nraug ces hlub hlub kuv tas zog no. Ces nws txawm yuav ris tsho thiab nws txawm yuav yuav khoom tuaj rau kuv. Ces kuv niam hluas no mob mob siab ces kuv niam hluas tias ua cas kuv tseem tham kuv niam hluas no tus hluas nraug thiab. Thaum no kuv yeej tsis pom qab yuav hais li cas thiab. Ces vim rau qhov tias wb kev hlub zoo zoo tas zog lawm no, zoo zoo tas zog lawm ces kuv txawm hais rau kuv niam hluas tias kom kuv niam hluas no tsis txhob tu siab. Thaum xub kuv niam hluas ua phem phem rau nws es nws thiaj tuaj pom kuv es nws thiaj tham kuv lawm. Thaum no ces nws tuaj ces wb yeej nyob ntuj teb tag hmo li no. Thaum no wb txawm sib tham mus sib tham tuaj no ces yus ntshaw ntshaw nws thiab ces nws tsis khawm yus los yus cia muab nws khawm no. Ces kuv txawm thiab nws muab yus ais no ces kuv yeej tso kuv lub me xub ntiag no mus npuab rawv rau nws lub, ces txawm sov so li no na. Ces nws yuav mus ces yus yeej muab rau nws ais ib teg pov pov khav mam li mus na. Thaum no nws txawm tuaj pab pab kuv niam peb thiab no, tuaj pab pab kuv niam peb ces pom tau tias kuv niam nkawd los kuj nyiam nyiam nws thiab. Ces yus nrog nws mus ua si nyob rau puag nram tej tab laj mus yuav khoom los kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej cia yus mus no. Ces wb txawm sib tham mus sib tham tuaj ces muaj muaj siab tas zog. Thaum no nyob rau thaum no kuv tus niam hluas no nws thiaj li tau mus yuav txiv lawm no. Nws mus yuav txiv lawm ces nyob rau hnub no ces peb txawm ua hauj lwm rau hauv vaj hauv tsev no. Ces kuv txawm hu rau kuv tus hluas nraug no hais tias kom nws pab tuaj es wb mus ncig nyob rau nram tab laj wb mus yuav ib qho khoom tso. Thaum no nws kuj tuaj thiab no, nws tuaj ces wb txawm mus yuav khoom. Mus yuav khoom ces nyob rau hnub no ces lawv txawm noj rooj loj no. Lawv noj rooj loj ces kuv yeej tsis pub nws mus tsev no. Ces kuv yeej tsis paub hais tias tej zaum ntshe nws yeej tseem mob mob siab rau kuv tus me niam hluas no na. Ces nws txawm hais rau kuv tias kom kuv tsij nyob, kuv tsij nyob es nws mus rau tom vaj tom tsev vim rau qhov tias nws niam thiab nws txiv nkawd hu xov tooj tias kom nws mus ib qho hauj lwm es nws mam li rov qab tuaj no na. Thaum no ces nws thiaj los mus tsev lawm. Nws los mus tsev ces kuv hu nws ces nws yeej tsis kam tuaj li no. Nws txawm tias nyob rau hmo no nws tsis khoom es kom kuv tsij nyob es kom kuv txhob tham tham hluas nraug no. Thaum no kuv tus hluas nraug no txawm hais li no rau kuv no. Txawm hais no rau kuv ces kuv tus niam hluas lawv ces lawv txawm, kuv niam lawv yeej noj loj tsawv thiab, lawv yeej cav lub niag nga thiab ces txawm mus las vos. Thaum no yus txawm nco nco nws tias ua cas nws txawm tsis tuaj thiab. Ces cov niag Hmoob es nrog kuv tus niam hluas lawv tuaj ua tshoob no ces tuaj coob coob tas zog. Ces nyob rau thaum no nws thiaj li ib tug hluas nraug no nws thiaj li los nrog kuv tham. Ces nws txawm hais rau kuv tias kom peb mus las vos. Ces kuv tias mus los mus, ntuj yus lam nrog lawv mus xwb tiam sis lub siab ces quaj rhi rau kuv tus hluas nraug no. Yus tau tuav nws tej tes los xav tias ua cas tsis yog nws xwb. Thaum no ua rau kuv nco nws thiab kuv tseem mob mob siab tas zog no. Ces kuv nrog nws mus las vos no tag los xwb, ces kuv txawm los muab xov tooj mus hu mus nrog nws tham. Ces nws txawm tias kom kuv tseem ua dab tsi, ces kuv txawm dab nws tias, kuv ces koj mus lawm ces kuv npaj siab es ntsaig tej khoom no ces kuv yuav mus pw xwb. Ces kuv txawm tias koj ua dab tsi lawm no. Nws txawm hais rau kuv tias, kuv pw lawm lauj, tsam no kuv pw lawm tiam sis mas kuv xav txog tias ib tsam ces koj tham Hmoob, kuv nyuaj nyuaj siab thiab hov. Thaum no kuv tus hluas nraug no txawm hais li no rau kuv no, ces txawm ua rau kuv zoo siab thiab ces kuv txawm ntsaig tsuag tsuag tag ces kuv txawm mus pw. Kuv mus pw xwb ces nyob rau tag kis ntawd kuv tus niam hluas lawv thiaj li tau mus lawm. Tau mus ces kuv thiaj li hu nws kom nws cia li tuaj. Nws tuaj ces wb txawm tu tej khoom no wb txawm xa mus rau lawv tag no. Ces nyob rau thaum no nws niam thiab nws txiv nkawd txawm muab nws xa coj mus kawm nyob rau nram nroog loj. Ces ua rau kuv mob mob siab tas zog ces kuv tsis kam no. Kuv txawm hais rau nws tias kom nws tsis txhob kam mus, ua li ntawd ces nyob tsam ces kuv nco nco nws no. Ces nws txawm hais rau kuv tias kom kuv ua siab loj, txawm nws mus los nws yeej tsis ntxeev siab rau kuv no no. Ces kuv txawm muab nws khawm kiag ib teg, nyob rau thaum no yus nco nco nws thiab no. Ces nyob rau hmo no ces lawv txawm ua lub niag qhov xwb es lawv los ua tab laj nas ntawd. Ces kuv thiaj li hais rau nws tias kom tuaj es wb mus ncig ib zaug ib tsam ces nws mus lawm, ces ua rau kuv nco nco nws. Ces nws kuj tuaj ces wb kuj mus ncig nyob ua si rau ntawd thiab. Thaum no yus txawm nco nco nws ces yus muab nws khawm kiag no. Yus muab nws khawm kiag li no xwb ces nws txawm mus ces nws muab yus ais ib teg no. Muab yus ais ib teg no ces nws mam li mus ces nws txawm hais tias kom kuv ua siab ntev siab loj nyob tos nws no na. Ces kuv txawm ua siab ncaj ncaj rau kuv tus me hluas nraug no no. Ces nws mus kawm kawm li no ces kuv yeej tsis paub tias xyov ntshe yog nws mus tham tau hluas nkauj zoo. Thaum no nws txawm mus pauv xov tooj tshiab ces kuv txawm hu tsis tau rau nws no, ua rau kuv mob mob siab tas zog. Ces kuv txawm niaj hnub niaj hmo tos nws los yeej tsis pom nws rov qab tuaj nrog kuv nyob li lawm. Nyob rau thaum no ces txawm muaj peb tug nus no nws mus kawm nyob rau nrad, ces kuv thiaj li tau noog. Kuv noog ces kuv tus no phooj ywg, kuv tus nus no txawm hais rau kuv tias, Ub, nyob li ntawm koj tus hluas nraug ces tej zaum nws yuav poj niam lawm no. Vim rau qhov tias nws poj niam no ces yeej zoo nkauj tsawv, yeej tuaj nrog nws nyob nraim xwb. Thaum no kuv yeej tsis ntseeg thiab ces txawm ua rau kuv mob mob siab tas zog. Ces kuv txawm pheej niaj hnub nyob tos nws xwb. Thaum no kuv tus phooj ywg no ces nws kuj yuav txiv lawm no. Nws yuav txiv lawm ces nws kuj mus nyob rau nram lub nroog es kuv tus hluas nraug no nws mus kawm ntawv thiab. Ces kuv noog mus noog tuaj ces txawm hais tias mus kawm ntawv es txhaum plaub, txawm yog lawv tus muam kiag thiab no, es thiaj muab ntes rau yuav lawm. Thaum no ua rau kuv mob mob siab tas zog ces kuv thiaj li tsis nyob rau vaj hauv tsev no. Ces kuv thiaj mus nrog peb phauj no lawv nyob, lawv nyob rau puag pem hauv sab. Ces kuv txawm mus nyob nyob li no ces kuv thiaj mus ntsib kuv tus txiv no no. Ces kuv mam mus yuav kuv tus txiv no, ces wb ua wb lub neej. Niaj hnub nim no wb kuj tawm los nyob rau hauv nroog no lawm thiab. Ces tus me niam tsev no zaj me neej neeg es muab piav los xaus li no xwb. Ua tsaug ntau ntau uas koj tseem muab tuaj rau kuv hais rau saum huab saum cua no thiab.